Ku nos ta trahando, dus nos a keda traha semper ariba tur lokual ta e parti finansiero i e proseduranan normal den e siklo presupuestario di pais Aruba. Si ta asina kinan ku normalmente nos lo ta konosé un kambio di presupuesto na mas fin di aña, pero debí na e situashon ku awor akinan ta surgi, nos tur sa e debate, e bai bin huntu ku CFT, konsehonan ku a wòrdu duna i awor akinan tambe kaminda ku ta wak dus e menasanan pa ku un aanwijzing, pa ku un instrukshon òf KB manera ku e ta wòrdu yamá. Esei ora nan ta aselerá algun proseso presupuestario. Den esaki de ora nan nos ta trahando riba lokual ta e kambio di presupuesto 2022. Esaki mester bisa ku ta práktikamente kla i ban pone esaki akinan di e parti dus ku for di gobièrnu e mester kana awor su kaminda pa e por haya su bachi hurídiko i tambe pa e por bai na lokual ku ta Raad van Advies pa por haya su konseho, tambe na CAFT pa por haya su konseho. Den e kambionan akinan mi por adelantá bisando ku e deficit di lo wòrdu baha, dus e deficit ku nos a konosé di presupuesto 2022 tabata na 227 mion florin, ekivalente na 3.9% relatá na nos GDP, i nos ta mira ora nan ku e kambio e lo baha ku 79.3 mion florin i e lo bai na 148.1 mion, ku ta ekivalente na 2.5%. Pues mester bisa ku esaki ora nan ta un mehorashon di lokual ku ta e deficit. Ta bisa si Aruba a traha na un manera hopi serio, sigur den 3 añanan aki ku a pasa, den 3 aña di un pandemia nunka antes konosí na mundu, ku ta afektá nos pais grandemente, i asina mes bo ta mira kaminda nos a kore un deficit di 1028.8 mion florin na 2020 dor di pandemia, bo ta wak despues esaki ta bai na 585.5 mion den 2021 i despues bo ta wak ku pais Aruba ta bini ta rekuperá den 2021 i awor akinan tambe e rekuperashon di 2022 ta un grandi, pero ainda nos no a yega nivel di promé ku pandemia, esta di aña 2019, i p'esei awor akinan nos ta koriendo ainda ku un deficit di 148.2 mion florin.